Hello guys, welcome back to the channel. Tunia hiche channel a ina ngaikhom diu chu ahile, thusim chomcha lungset um thusim ahi. Ipi thusim ham itile, minu hinkho thusim. Ana pan jeng u hite. Leiset chunga hin thil loupi, thil mantam tamtah um nan jong, minu hinkho kal a lungset um loupi ding um taponte. Mi jousen nu kinei cheh in, ipa sangin jong inu kingamsung jon ahi. Minu hin alaigil ga ho lah a lungset tum anei poi, deilhen tum jong anei deh poi. Achate lah a hingmo um jongle alungset asang dehset jin ahi. Minu te mi lungset hi daitih neilou lungsetna chu ahi. Thusim jat jat ina ja jiuvin, minu ten achate ichan a lungset ham? Amahon eilungset u bangchet hin chaten ilungset jou ji pouvin ahi. Nute hin chate mitdohna ding ahiphot le bolngap chat le anei pouvin ahi. Minu te hi amaho ding gel lou khop ma chate alungset ahi. Minun chate alungset hi ngaicha mong mong ahi. Ajeh chu chate hung khan le teng hichun chate chunga kilungsetna alo dimsah jouvin ahi. Aneo a pat a anu lungsetna hung chang jou behseh lou chapang chu ahung khan le teng ama kona lungset hi themkhat alhadai thei jin ahi. Keima experience dol in kakho a minu khat thusim gasei ute. Kakho a minu khat aumin ahi. Ajipa chu sun le jan a jukham jing, amanu chu tou thei ding thei a lha lou, avoh voh jing. Ajipa in a aum popo le amanu hi kholai vahdoh jing ahi. Ahin amateni chun chapa khat seh anei lhonin achapa hon jong class 8 alhin tai. Hitia hinkho aman hon keuseh hilouvin, ajipa inkoten jong amanu hi abolse jing uvin, achapa jong atilse uvin, amanu vetdasah din lungthim agong jing uvin ahi. Hitia inko khat um jing hi Meitei film a bou kana mu kha ahin, tun vang kakhosung uvin jong um tan ahi. Tun kum 5 lang ache tan, hiche minu jong chun adoulel val phat in a-in langa ajamin midang toh kicheng tan ahi. Ajipa jong athi tan, ajipa inkoten jong avetda ngai bang uvin, avetda jing uvin, achapan jong anu hi amunom deh poi. Hibang silom a hinkho aman uva akikhen tel deh jing vang uvin, amanu chun ahinsah laigil ga achapa chu ahin geldoh jingin, alekha simna hoa akithopi nom dan ahin sei jingin ahi. Hiche laija ihet diu khat chu, hiche minu hi jithah neina a haosatah, nomsatah hinkho gamang ahi deh poi. Tua ajipa sanga hi aji masapa haojo nalai ahi. Minu te mi lungset thip dan chu Doctor Marcus in hiti hi ana sei leuvin ahi. Leiset chung hi minu te mi lungset bang kilungset to cheh leu hen, Satan in jong ithangset leu jing diu ahi, ana tin ahi. Ipi hile hicheng hin minu te hinkho thusim isei u chu ana chai phot utin, akit teng thusim jong kibol maithei, video jong kibol maithei. Ahipi chu hile thil phachom, vetnom um, ngainom um, hung kibol ding ahin, ana ngah cheh ute tin temna kahin nei uvin ahi. Chule abol lou lai hon like, view, subscribe ihin bolpeh cheh uvin tin jong taona le temna ahung kinei kit in ahi. Aban kit teng kimuto kit taute, angai jouse Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen. Amen.